Linda Roberts ydw i, a dwi'n weithiwr cefnogol hefo Tîm Plant gwasanaethau cymdeithasol. Pwrpas fy swydd yw cefnogi teuluoedd. Byddaf yn hebrwng plant sy'n byw hefo teuluoedd maeth i weld eu rhieni. Yn aml, mae'r teuluoedd wedi profi anhawsterau a dydy'r plant ddim yn cael byw hefo nhw. Nes i gychwyn y swydd yn achlysurol i ddechrau, ond ges i fles ar y swydd a bellach dwi'n llawn amser. Mae bob dydd yn fy swydd yn wobrwyol. Dwi yn mwynhau fy swydd. So'n i'n meddwl am rhywbeth sydd yn wobrwyol yn benodol, enghraifft pan mae'r llys falle yn caniatáu plentyn i fynd i fyw yn ôl hefo'i rhieni ar ôl cyfnod hefo ni a tîm trothwy. Mae hwnna'n wobrwyol iawn. Mae bobl, dwi'n meddwl, yn tueddu feddwl mai dim ond hebrwng plant i gysylltiadau da ni'n neud, ond mae'n golygu cymaint mwy na hynna. Da ni'n cefnogi'r teulu yn ei gyfanrwydd ac yn ysgrifennu adroddiadau manwl ac yn adrodd yn ôl. Da ni'n gweithio'n agos iawn hefo'r gweithwyr cymdeithasol. Mae pob un teulu yn wahanol, felly da ni cyn i mynd i weithio hefo'r teulu yn gorfod meddwl o flaen llaw a bod yn broffesiynol bob amser mwyn sicrhau tegwch iddyn nhw. Swn i'n awgrymu unrhyw un sydd â diddordeb i ddod i weithio mewn gofal. Mae o'n wobrwyol a does na yr un 2 ddiwrnod yr un peth.